No tšau, oleme jõudnud Austriasse. Jõudsime siia eile õhtul ehk siis neljapäeva õhtul. Gert ja Liis tulid treileriga, kahekesti alustasid kolmapäeva hommikul sõitu. Ülejäänud tiim tuli lennukiga ja jõudsime kõik ülejäänud samaaegselt siia. Eile midagi väga ei teinud, viskasime telgi püsti, panime auto katuse alla ja läksime koju puhkama. Guten Tag, oleme Austrias. Võtte on, olge vait! Kas me teeme kiire selle ekskursiooni? Siin on meil esimene köök. Varsti saate aru, miks ma ütlen esimene köök. Siis sinna poole minnes on meil üks magamistuba. Siin on toiletter ja selja taga on veel üks magamistuba. Ja siin on siis arvatavasti kelder. See uks on lukus. Nüüd, tule edasi. Siin on meil siis Viive 46. Päev. Selle päeva koguse järgi on päev. Slava Bogu. Me vaatame ülesse korra, sest teine korrus on ka. Teine korrus on väga tore, sellepärast, et vaata, kui sa sihukese maja teed on ju, siis miks teha üks see köök, kui sa saad teha 2 tükki. Aga see köök, siin on mõned need feature'id. Esimene feature, kui sa istud siin laualaadse toote taga, sa saad siin august vaadata, mis toimub elutoas. Samuti sa saad vaadata seda view'd siit balkoni pealt. Ja siis siin teisel korrusel on veel siis, nagu ma ütlesin, see elutuba. Siin on üks magamistuba. Toiletter jälle. Vaatame korra seda elutuba ka. Elutuba on väga ilus. Näe, keegi dokumendid jäetakse niimoodi siis. Taavi niimoodi jätad siis. Ja vedelema, kõik rahakotid ka jätad siia vedelema. Sa ei tea kunagi, kes võib siit tulla. No siit pole võtta midagi. Ühesõnaga kohe on näha, et ma olen siin Austrias ilusti austria keel. Aga muidu selline väga lihtne hoone. Tegelikult see sisedisainer võiks natuke paremat tööd teha. Aga no mida me vingume? Hind oli hea, ruumi on palju. Rada on siit mingi 5 kilomeetrit või 4 või 5. Ehk siis täna on neljapäev, esimene päev. Natuke panime asju ülesse ja homme lähme rajale ja siis vaatame, mis seal Täna jõudsime nüüd hommikul rajale. Panime ülejäänud tavaari kõik püsti. Käisime, pesime hommikul, siin kõrval on käsipesula. Läksime, pesime auto puhtaks. Läksime, tegime rajal mõned fotod autos. Ja nüüd ootame järgmisena, meil hakkab siis koosolek. Do not discuss with this guys. If he tell you, go here, please go there. Ja mida peale seda hakkab siis trennid. Täna, ma ei tea, kas siin on mingi siukene, iga grupp saab siukene 1 kuni 2 trenni teha. Rohkem väga täna midagi ei toimu ja siis oleme juba valmis homseks, kus siis hakkab juba põhiaction ehk siis trennid ja kvalifikatsioonid. Nii et lähme vaatame, kuidas siis täna trennis on, et eelmine aasta, kuna me juba ühe korra oleme siin käinud, siis me teame, mis ülekanded meil siin peaks enamjaolt olema, et suhteliselt sama setup on praegu, mis eelmine aasta. Ref on teine, et ma usun, et muud erilist väga ei ole, nii et vaatame, kuidas läheb. Esimest lina võid ka natukene rohkem välja tulla ja siis hoogu hoia kuni, kui see viimane kurv hakkab. Ühesõnaga selline väga safe run oli, et nüüd hakkame kassidesse rohkem proovima. Natukene peab rohkem peal hoidma, aga natuke libe oli ka isegi, saab rõhuga veel alla minna, aga tundub, et on okei muidu. Teise ringi lõpus siis viimasel kurvil ma tundsin, et jõud kadus ära. Ma ei saanud nagu kohe täpsemalt aru, et mis see olla võis. Läksin uuesti siis tegema 3. ringi ja siis ma refi soendusalas sain teada, et polnud boost'i.
boksi, vaatasime, et üks siis silikon lõdvik oli keskelt täitsa pooleks lennanud. 2 minutit tööd, saime uue silikon lõdviku uuesti külge, läksime siis trenni uuesti ja enne meie viimast ringi siis paraku nüüd üks auto tegi seal natuke suurema avarii ja trenniaeg sai tänu sellele otsa ja siis ühesõnaga jäi täna ainult 2 treeningringi, oleks natukene rohkem tahtnud, aga õnneks meil on homme aega uuesti trenni teha. Ma vaatasin, siin on see, ta näitab seda turborõhu protsenti nii-öelda. Ja ma korra vaatasin, ma istusin seal lainamas, vaatasin, see on 0 ja siis ma mõtlesin, et ma muidu ei vaata seda, aga ma nagu mäletan, et seal muidu jooksevad need numbrid, on ju. Siis vaatasin, 0 on. Mõtlesin, et äkki oligi ennem, aga nüüd oligi täpselt nii, kui see sai ära vahetatud, see lõdvik, siis hakkas number, ehk siis järgmine kord peaks olema. Sees on lõdvikul praod vanadus juba. Vanadus, jah? See on pikalt need teised ka üle igaks juhul. Aga järgmine kord... Kapotile need augud saab sisse. Sa tulid selle esimese kurvi siis üks Eesti keskmise M60 turbona. Siuke 350 eppa või? Esimene kurv või? No, et polnud rõhku. Ei, ma ei tea. Selles mõttes, et see andis lõpupoole tunda niimoodi, et vajutad ja see ooo. Lõikad kapoti. Eks oleks tahtnud ikka rohkem. Aga see kuradi, kus see spotter pani minema? Kui tappa saa, ole valmis. Ole valmis, tappa saa. Ta möliseb kogu aeg. Pane mingi padi inverteeritud. Eelmine aasta ka ma mäletan, siis kui me olime siin, siis tuli see kõige parem see kvalliring, vaata. Siis ikka möliseb. Ei, Rais, tee nii. Pärast vaatad video, ei okei, enam ühe. Peabki mölisema. Peab mölisema, jah. Tõmbab mul motti maha, Rais, mõtled, oledki kuradi siht. Et ühesõnaga, vaatame, proovime homme uuesti ja sätime need nõrgad kohad paika, mis on vaja veel korrigeerida ja ma usun, et tuleb äge päev. Täna on meil siis käes laupäev, kus on siis päev algab trennidega ja hiljem on kvalifikatsioonid. Eile õhtul, mis me veel tegime, oli kapotile tegime õhuaugud sisse, et kuna siin tuleb väga kuum nädalavahetus ja seda on juba näha ka täna, siis oleks vaja, et kuum õhk saaks paremini mootorist välja. Tegime lisaaugud juurde, ühtlasi pagasnikule, kuna meil on radiaator on auto taga. Me tegime sinna tuulesuunaja, et saaks paremini õhk ligi. Saime täna teha 3 treeningringi. Kõige viimane tuli kõige paremini välja. Et esimesel 2 ringil, outside zone 3 ja 4, et nende siukene linkimine ei olnud kõige parem. Ja siis rääkisime spotter Kaspariga, rääkisime üle uuesti, kuidas mida muuta, mida teha. Ja viimasel ringil me saime siis need ilusti omavahel ühendatud ja tuli ka meie kõige parem ring siiamaani. Viimane oli hea, jah. Aga sa pead mõtled seda rohkem jälgima veel. Vaata, ma ütlesin ka, ma ei tea, kui palju sa autost jõuad jälgida muidugi. Seal on publikut. Ma lehvitan seda iga kord, lehvitan vastu on ja esiteks. Teine asi, sa tuled autosse, seal on 4. Seal on rada läheb niimoodi, siis seal on valge betoon niimoodi ja siis on roheline betoon. Aga seda rohelist ma ei näe. Sinna, väga hea, sinna ära mine ka. Siis sa oled väljas, aga halli või selle valge betooni peale pead minema. Aga siis kohe ära unusta seda, et sul on nina. Paljud vaatavad, et või nad lähevad opsi, võtavad selle kasti ära ja siis nina ka peal. Magatakse maha. Et siis sa pead kohe juba, kui sa näed, et sul tagumik kastis, vaata koogu maha või siis lappa vasakule lükka põhja, et ta keeraks nagu. No seal ongi, sealt peab, mulle endale tundub, et see eelmine aasta see kast oli natukene eespool. Võis olla küll. Ja siis oli see, et sa võtsid selle ära, sul oli aega nagu hakata mõtlema selle ninaklipi peale. Aga praegu on niimoodi, et see üks ring oli ka. Keskendusin sellele, võtsin ära ja siis panin sellest ninaklipist mööda. Nüüd ootame uut treeni aega, kus me saame veel täna 40 minutit treeningringi teha.
boksi. Tulin boksi, vaatasime, et tagumine piduri support oli siis katki läinud ja Bolt ära sisse murdunud. Vare tõttas ruttu siit üle tee, on siin siis Drift School, kus nad kasutavad BMW-si ja sealt saime siis ühe trenni auto pealt, saime vajaliku varuosa. Bolt murdus ära ja teist Bolti ei ole üldse. Ehk siis ma ei tea, kas üks keris ennast välja ja siis ta rapsis teise puruks. Ei ole veider, jah. Üks pidi ennast täitsa välja keerama, seepärast et seal polnud nagu üldse keermine kahjustust. It's okay if I leave? Yes. Thanks, man! Martin keeras selle varuosa seal maha, tuli siia, vahetasid ära ja trenni ajaks me seda vahetada ei jõudnud, aga siis jäid oodata kvalifikatsioonisõidud. Esimeses kvalifikatsiooniringis siis esimesse kurvi sisenedes esimene välimine kast ei tulnud see kõige paremini välja ja see väike viga siis mõjutaski meid ülejäänud raja osas, et läks seal alguse poole veel natukene, seal mõned kastid oleksid võinud seal paremad olla. Sa ei saanud nulli vähemalt või 32 punkti või... Ära tõusa ära, 76 on väga hea siin. Ei tead, see jälle jäi ikka see kuradi algus jäi kriipima, siis oleks nagu juba enam määrust. Yes, difficult, but we try to manage. Aga saime 76 punkti. See nüüd lõppkokkuvõttes saime siis 24. positsiooni ja teine kvalifikatsiooniring. Läksime, kuna me teadsime, et me oleme kindlalt sees, läksime natukene agressiivsemalt peale, et võtsin rohkem riske. Seekord see ära ei tasunud, saime punkti vähem, 75 kokku. Kuigi ma ise arvasin, et teine ring tundus tagantjärgi vaadates, et oli isegi natukene parem. Aga see oli parem nagu. Oli parem, jah? Kus ma tegin, mis asja? Sa ei saanud kasti kätte ju see suur tagasi pöörevad. Aga 24. positsioon, ega me kõige rahul võib-olla sellega ei ole, aga on, mis on. Ja nüüd homme lähme siis top 32 naaberboksis oleva Sirba vastu, et Kaspar mõõtis ka täna tema aega. Ta on üks kõige, kui mitte kõige kiirem siin rajal ja sõidab ta väga hästi kindla käega, nii et peame kohe päeva alguses kõva jälitussõidu tegema, et tema elu raskeks teha. Nad sõidavadki kvallipunktide peal, sul arvad, et parema koha. No siis tuleb kvalliks põhimõtteliselt panna mingi vestleik alla. Ja või rõhku tõsta või jäigemaks keelata. No ei, kvallis oleks kindlasti lihtsam, jah. Ja no sinna peadki jõudma, et see on show. Kvia tuleb, kohtunikud ütlevad, et ärge ääreka peale minge, ta tuleb ääreka peal full lock, värki-särki, kõik on näpud püsti palju punkte. See, mis see kohtunik räägib, on tegelikult pool suva nagu, see on show lõppkokkuvõttes. Mina, aga trenni on suht vähe tegelikult. Trenni on vähe, jah. Ja nagu, ma ei tea, ma tunnen ennast siis kindlamalt, kui ma saan nagu selle ühe settinguga harjutada, siis ma saan nagu aru, mis ta... No äkki oleks pidanud lihtsalt selle raja jaoks juba eos lõdvemaks keerama. Ei, jah, et pill olekski olnud lõdvem. Homme paistab, ma kahtlen, et väga paljud oma autot nagu kiiremaks keeravad tegelikult. Nad ei kerigi ära. No, aga meil kerib ära, vaata. Teistel ei keri. Või noh, osadel. Jaa, aga sa võitled ka sellega ju. No sa võitled normaalselt, korrigeerid, sul jääb kuradi sealt autoks on 4 ja sa tegelikult ei jõua, noh. Sellepärast, et su pill kerib sisse ära ja haakub nii räägitud. Et lihtsalt võib-olla peabki vahepeal sinna jõudma, et see peabki auto vähem grippi keerama. Konkurentsivõimelisem lõppkokkuvõttes. No aga Sirba on selles mõttes on kiire, et seal sa ei saa, seal pole midagi, seal sa pead lihtsalt põhjas hoidma. Ta viskab seal nina juures, viskab nurka. Selles esimeses ninast ma vaatasin, ta ei tee mingit suurt flikki, kui ta esimesse kurvi läheb. Aga ta minu meelest seal nina omast ta viskab nagu juurde nurka. Esimeses või? Ja kus sõitis viisakalt? See hüpe oli ägedal esimeses. See ütles mulle ka, et ta tahtis ägedat pilti saada endast. Sest ta oli sükse asjad.
siis põhipäev käes. Päev algas meil koosolekuga ja peale seda saime 2 tundi tandemi treeningut. Et päris hästi ja omajagu saime sõita, et saime maadelda siin treeningsõitudes heade sõitjatega Conor ja Jack Shanahan, Dwayne McKeeveriga. Tundub, et saime ilusti joone paika, kiiruse samuti, et kuulsime siin tagasisidet ka, et kes meid osad sõitjad jälitasid, et ütlesid, et olime päris kiired, võib-olla vahepeal oli isegi raske kätte saada. Esimene sõit hakkab meil Benedictas Tširba vastu. Ta on kindlasti kõige kiirem siin rajal, Kaspar võttis meil aega. Ta sõidab tõesti väga hästi, et esimene sõit oleme siis jälituspositsioonis ja ega muud peame minema täispangale, et peame enda parima jälitussõidu andma ja siis samamoodi ka eessõidu, et lähme vaatame, kuidas välja tuleb. Ja siis arvestad, et mina Tširparist ta viskab suurema nurgaga ära karda. Esimesed, jah? Jah, ära karda seda. Sealt ta läheb kohe edasi. Ja siis hoiab pealna. Lõpus õigel ajal, hops, poole vahetus sinna pedoni äärde ja titi-miti. Alustasime siis top 32 sõiduga Benedictas Tširba vastu. Esimeses sõidus me saime One More Time'i, et mõlema eessõidud olid väga head ja jälitussõidus me tegime mõlemad vigu ja sellest tulenevalt kohtunikud otsustasid siis, et tahavad meid ühe korra veel võistlemas näha. One more time! Da ist nochmal aus auf die Strecke! Ta oli taga väljas. Kulda võistis selle peale. Kahe rattaga väljas, et peaks siro olema. Jaa, aga ma ei näinud su sõitu. Teise sõitu läksime siis, juba teadsime, et ta on tegelikult päris kiire ja üritasime siis natukene vastavalt käituda või sõita. Sõitis ta siiski eest ära ja jälitus või õigemini siis eessõidul ei olnudki midagi muud teha, kui tuli uuesti panna väga hea eessõit või sooritada väga hea eessõit. Kahjuks nüüd avakurvis hakkas tekkima understeer ehk siis läks ala juhitavaks. Et seda vältida, et ma ei oleks nüüd välja sõitnud, ma pidin korra käsipidurit tõmbama, et ma saaksin uuesti auto paika sättida. Sellest tulenevalt, kuna Tširba oli mul tõesti väga lähedal juba stardis kohe, siis ei olnud tal tegelikult väga kuskile minna, läks ka tema korra piduri otsa, aga tema tagumine ratas siis kandis õrnalt rajalt välja, läks vastu või õigemini läks muru peale ja kuna hood on siin nii palju suured, siis see muru võitis kohe kinni ja viskas ta auto siis rajalt välja ja panid nad esiotsaga päris tugevalt ja valusalt vastu seina. Mis nüüd juhtus, siis me ei saanudki teada. Understeerna, türraan. Sinu viga ju. No vist küll, jah. Saite nagu jutud räägitud või? Ja, ei kõik on tiim. Eks ta algus ka küsis tuli, miks sa, ma läksin seal korra kässari otsa vaata, sest mul hakkas seda esiotsa ära kiskuma. Ta võttis, et sa saad ju aru, et mul tekkis understeer vaata. Ta ütles, et muidugi ta saab aru, aga auto oli tal päris katki. Et no jälle viskas kuradi jõuga, hakkab seal kogu aeg, hakkad lihtsalt rooliga vastu keerama. Pakkusin talle, et võta minu auto, aga vist ei tohi. Ei tohi, jah. Tuleb kalli minema selle pilliga. Jah. Seega on niimoodi. Sõidud olid kõvad, jah? Ei tea. Mul on tema pärast paha tunne. Et vaatasime siin kahjud ka üle, et midagi selles mõttes nagu meeletult hullu ei ole, et algus oli küll jutt, et äkki see kere on nii-öelda maha kantud. Aga saab kõik ilusti sirgeks.
vajalikud jupid on need kindlasti järgmises raundis on nad kohal, et vajalikud jupid on olemas. I think it's broken. It's can alternator. Okay. I think it's broken, but I have the ja kahjuks seekord nii, et tegemist on motorspordiga, mõnikord asjad lähevad nii, et kindlasti meil on kahju, et Sirbal auto katki läks, aga kõik on sõbralikud, rääkisime omavahel asjad ära, et päeva lõpuks nii ja siit midagi, paneme asjad kokku ja 2 nädala pärast juba sõidame Rootsi 3. Drift Mastersi etapile. Nii et näeme juba seal. Tšau!